Abantu abarikushuubura eby'ebijuma nibagira ngu nibatambura gye omu bwire bw'omushana okukira omu bwire bw'enjura. Nibutambura kubi kubi ahabw'enjura. Enjura ku erikugwa abarikugura obutunda baba bakye. Abantu nibaba batakunywa munonga obutunda kwonka bwaba buri haajwa akashana, obutunda nibuba nibutambura munonga oshanga eizooba waaguza enshaho yaakuhwa waaba waatandika endiijo. Hati abantu abakushuubura ebijuma nibagira ngu bakasitoma tibakireebeka munonga Kandi eki nikireetera ebijuma byajunda na munonga emiyembe. Okashanga bakugeta ahaiguru biboneire ahansi okashanga bitaboneire enjura ku ekugwa ebintu bijunda wakireeba twine problem y'enjura enjura yaaba negwa titukaguza mbwenu ebintu nibituzundaho. Abashuubuzi aba nibagira ngu kuri bakasitoma bariho Bakaakozire sente ahabw'okuba ebintu ebi barikuguza nibabiiha hare okwo omu byaro ahi barikubiguza esente nkye. Tukaabaire nitugumizamu nitukora, ahaija omuteeramu kubanga enjura n'obu erikuba neegwa, akatare ka kari karungi omuntu naagura. Kwonka ku orikuba okisangiire hoona yaaba naayenda ekintu yaashanga okingireho, takaagura. Ekyo niyo purobulemu eriho. Oyihireho oburemeezi bw'okuzunda kw'ebijuma, omwanya ogu barikukoreramu omu katare nagwo gufunzire munonga. Gashakwa Anthony Atwine.